Mose lekhathot masa Genesis kiti semtilbu bung 21. Isaac penthu. Chang 1. Pakaiyin ana seisa bang chun Sarah ahung vilin, chule Sarah jah a athusei bang bangin Pakaiyin abolpeh tai. Chang 2. Hijeh chun Sarah in nao ahin vopin, Abraham chu atehset nungin Pathen in ajah a ateppeh phat don tah chun chapa khat ahin peh tan ahi. Chang 3. Sarah in ahin hinpeh achapa chu Abraham in amin Isaac asah tai. Chang 4. Pathen thupeh dungjuiyin achapa Isaac chu ni get alhinin Abraham in achep atanpeh in ahi. Chang 5. Achapa Isaac hung pen chun Abraham kum 100 ana lhing tai. Chang 6. Sarah chun, Pathen in anuinui dinga eibol ahitan, ajapha chanin jong einuihu dingu ahi, atin. Chang 7. Chuin aman, Sarah hin cha le nao noi hin chepsah inte tin koipen in Abraham koma ana sei ngam dem ong? Ahinlah keiman atehset nungin chapa khat kahin peh tan e, ati. Hagar le Ishmael kisolmang. Chang 8. Naosen chu ahung khandoh a, anoi chep aban phatnin Abraham in Isaac noi chep ahainin golvah guntah in abolpeh e. Chang 9. Hichun Sarah in jong achapa Isaac chu Egypt mi Hagar in Abraham ahinpeh achapa chutoh akichepkhom amudoh tai. Chang 10. Hijeh chun amanun Abraham jah a, hiche soh numeinu khu achapa toh nodoh thah tan, ajeh chu hiche soh numeinu chapa hin kei chapa toh goulo khom thei ponte, ati. 11. Achapa chungchang thudol ahijeh in athil umdan chu Abraham dingin thohnom aum hih beh jenge. 12. Ahivang chun Pathen in Abraham jah a, hiche gollhang khu le nasohnu thudol a chun lunghimo hih in, Sarah in naseipeh chu bol jengin, ajeh chu Isaac a kona nangma chilhah kisem ding ahibouve. 13. Nasunga peng ahijeh in sohnu chapa a konin nam khat hin semdoh nange, ati. 14. Hijeh chun Abraham jingpi tah in athouvin changlhah alan, twipai a twi akhumin Hagar chu apen alengkouva akhaipeh in, anao pumin amanu chu asolmang tai. Amanu achen Beersheba gamthip noiya avah lele. 15. Twipai a twi abei phatnin amanun anao Ishmael chu hampa nang noiya alelutnin, 16. Ama achepaijin amapa agalmuna don khat gamla thimtah thalpi kahphahna khopset khat a hin agatou tai. Ijeh inem itile amanun, nao thi ding chu kave ngampoi, atin. Hitia chu chapangpa gal lang dona agatouva ahile, nao chu hapenin ahung pengin akap tai. 17. Chuphatnin Pathen in chapangpa kagin chu ajan, chule vana konin Pathen vantilin Hagar ahin kouvin ajah a, ipi dinga chuti nahim Hagar? Kicha hih in, ajeh chu Pathen in chapangpa chu aumna kona ahung kagin ajatai. 18. Dingdoh inlang, nao khu gakidop loijin, nakhutnin kipomchah jon. Ijeh inem itile keiman ama khu nam lentah kahisah ding ahi, ati. 19. Chujouvin Pathen chun Hagar mit teni ahasah in ahile, amanun twikhuh khat amudoh tai. Amanu jong achen twipaijin twi agathal dimin, nao chu agadonsah tai. 20. Pathen in chapangpa chu akivoppin, ama jong ahung khangdoh tan, gamthip noi jenga achengin thalpi kamin ahung them lheh jengin ahi. 21. Paran gamthip noiya ana chengin, anun Egypt gama ama ji dingin numei khat agapuipeh in ahi. Abraham le Amalek kah a kitepna. 22. Hiche lai chun Amalek le asepai lamkaipa Phikor chun Abraham jah a hitin asei lhone, nang hi nathilbolna chana Pathen in nakivoppi jinge. 23. Hijeh chun tun keiman hepi tah a kabolna bangbanga hi nangin jong neibola nahung khopemna gamsung jong hi nabola kei jong jouva neibol louna ding le khosung pengte jong kason kalhah ho jong jouva nabol louna dingin kahenga hin Pathen a kihahsel temin, ati. 24 Abraham in, Kihahsel nange, ati. 25 Hichun Abimelech sohten twikhuh khat alahpeh jeh u chun Abraham in Abimelech chunga phunna aneijin ahile, 28 Abimelech chun, Koiham hitobang thilbola chu ken bon kahepoi, nangin la neiseipeh pon, tuni geiya hiche thu chu kajah khah lou lai ahibouve, ati. 27 Chuin Abraham chun kelngoi khat le bongchal khat agakaijin ani gel chun Abimelech apen, chuin amani ani lhona dingin kitepna khat asemdoh lhon tai. 28 Abraham chun kelngoi hon lah a konin kelngoipi sagi atumbeh in agahoidoh in ahile, 29 Abimelech in jong Abraham jah a, Ipi bolna kelngoipi sagi jen khu atumbeh a nagahoi khen ham? tin adong tai. 30 Aman, Hiche twikhuh keima kilaisa ahi, tia ahetoh a neipanpeh na dinga hiche kelngoipi sagi hi kakhutna nakisan ding ahi, ati. 31 Hiche jeh a chu hiche lai mun chu Beersheba kisah ahije, ijeh inem itile hikoma chu amani ani gel lhon dinga kihahselna khatseh a kihahsel cheh ahi lhone. 32 Hitichun amanin Beersheba muna kitepna khat ana sem lhon tai. Abimelech le asepai lamkaipa Phikol jong akipatdoh lhonin Philistine gam langa akile kit lhon tan ahi. 33 Abraham in Beersheba a chun chahthing khat aphut in, aphung laitah a chun Pakai tonsot Pathen minin ataove. 34 Philistine te gamsunga chun Abraham ana khopem sot lheh jengin ahi. Pathen in thu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.